Ouvintes no telespetadores, Governu Timor-Leste no Xina komprometidu atu konkretiza kooperasaun ne'e. Tanba ne'e, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito dos Santos Freitas, hasoru malu ona ho Ministru Negósiu Estranjeiru Populár Xina, Konselleiru Wang Yi. Tanba ne'e, telespetadores, ha'u sei lori ita-boot sira ba akompaña pakote informativu ida kona-ba vizita ofisiál Ministru Negósiu Estranjeiru Kooperasaun nian ba iha Xina. Timor-Leste iha nia mehi boot hametin no habela relasaun bilaterál ho nasaun sira iha mundu. Benefísiu husi relasaun bilaterál ne'e bele promove Timor-Leste iha país internasionál sira. Atu konkretiza mehi hametin relasaun bilaterál ne'e, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito Freitas, ho nia ekipa halo vizita ofisiál ba Repúblika Populár Xina iha Chongzuo, Nanning. Enkontru ne'e ho durasaun loron ida de'it, maibé Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Timor-Leste ho nia omólogu iha Repúblika Populár Xina ko'alia kona-ba dezenvolvimentu ekonómika entre Timor-Leste ho Repúblika Populár Xina. Ko'alia kona-ba ita-nia kooperasaun bilaterál, ita-nia relasoens diplomátikas, ita-nia kooperasaun ekonómika, i diskute kona-ba asuntu sira ne'ebé ke durante ne'e Timor-Leste ho Xina hala'o ona kooperasaun iha áreas ekonómikas, áreas infraestruturas, no tan áreas ruma ne'ebé ke importante tebetebes. Ministru Negósius Estranjeirus no Kooperasaun, Bendito Freitas, ho nia delegasaun sai husi Timor-Leste ba Xina ho aviaun Aero Dili iha oras tuku 9 dadeer no liu husi aeroportu Denpasar, Bali. Husi aeroportu Bali ba to'o iha aeroportu internasionál Guangzhou, Xina, lori oras 3 no kontinua ba Nanning ho durante oras 1 liu minutu 30, hafoin to'o iha Nanning, provínsia Guangxi. Hafoin Ministru Bendito Freitas ho nia ekipa to'o, ekipa husi Xina hein ona iha sala importante, Very Important Person aeroportu nian, hodi entrega ai-funan ba Bendito Freitas ho nia komitiva. Ekipa ne'e kompostu husi Diretór Jerál ba Asuntus Estranjeirus Provínsia Guangxi, Repúblika Populár Xina, Wei Zunying, no akompaña husi Embaixadór Timor-Leste ba Xina, Loro Horta. Asaun ne'e hatudu Timor-Leste ho Xina nia kooperasaun bilaterál forte ba beibeik. Ministru Negósius Estranjeirus no Kooperasaun, Bendito Freitas, realiza vizita ofisiál dahuluk ba Repúblika Populár Xina, tanba hetan konvite ofisiál husi nia omólogu Ministru Negósius Estranjeirus Xina, Wang Yi. Governante na'in-rua ne'e halo enkontru bilaterál hodi diskute kona-ba reforsu relasaun diplomátika no kooperasaun bilaterál entre Dili no Pekin. Objetivu vizita mai iha Xina ne'e atu responde ba konvite hosi Sua Exelénsia Ministru dos Negósius Estranjeirus da Repúblika Populár Xina nian, Konselleiru Wang Yi, atu bele ko'alia kona-ba ita-nia kooperasaun bilaterál, ita-nia relasoens diplomátikas, ita-nia kooperasaun ekonómika, i diskute kona-ba asuntu sira ne'ebé ke durante ne'e Timor-Leste ho Xina hala'o ona kooperasaun. Iha sorumutu bilaterál entre Ministru Negósius Estranjeirus husi nasaun rua ne'e, ko'alia liu kona-ba vizita Estadu Prezidente Repúblika José Ramos Horta nian ba Xina, Belt and Road Cooperation Plan, pozisaun Xina ba South China Sea issue, no hametin apoiu governu xinés nian ba Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN. Belt and Road Cooperation Plan ne'e nu'udar projetu konstrusaun estrada husi rai-maran no iha tasi, ne'ebé inisia husi Prezidente xinés Xi Jinping hodi liga nasaun 70 Ázia, Europa no Áfrika. Objetivu husi projetu atu fasilita dezenvolvimentu ekonómika husi nasaun ida ba nasaun seluk iha mundu. Tanba ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta sei ko'alia asuntu ne'e ho Prezidente xinés Xi Jinping kona-ba Timor-Leste nia envolvimentu iha projetu refere. Belt and Road Initiative ne'e importante ba Timor-Leste, liuliu ba área konektividade. Ita hatene katak iha 2017, ita-nia atuál Primeiru-Ministru partisipa ona iha primeira konferénsia internasionál kona-ba Belt and Road iha Pekin, iha 17 de maio 2017. Ne'ebé ke iha ne'ebá ita-nia prezensa mós hanesan konfirmadu ona i liuliu ba Timor-Leste ninia impaktu pozitivu, vantajen mak konektividade, dezenvolvimentu infraestruturas, ne'ebé ke hanesan pakote tomak ida husi polítika Xina nian hotu. Aleinde ne'e, Xefe Estadu ho nia omólogu mós sei ko'alia kona-ba Xina nia pozisaun iha tasi Xina iha parte súl, ne'ebé oras ne'e sai disputadu entre Xina ho nia nasaun viziñu. Ramos Horta nia vizita ne'e importante tanba sei diskute mós kooperasaun entre nasaun membru CPLP sira ho Xina no akordu servisu aéreu entre Xina ho Timor-Leste. Iha loron 4 fulan Abríl tinan ne'e, Embaixadór Timor-Leste ba Repúblika Populár Xina, Lora Horta, akompaña Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun ba hasoru nia omólogu Ministru Negósiu Estranjeiru Repúblika Populár Xina, Konselleiru Wang Yi, hodi diskute kona-ba reforsu kooperasaun bilaterál entre nasaun rua. Ministru Negósius Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito Freitas hateten, Governu Xina sei apoiu Timor-Leste hodi dezenvolve setór infraestrutura, agríkola no komérsiu indústria, inklui oferese bolsa estudu ba timoroan. I diskute kona-ba asuntu sira ne'ebé ke durante ne'e Timor-Leste ho Xina hala'o ona kooperasaun iha áreas ekonómikas, áreas infraestruturas, kona-ba kapasitasaun, konektividade, edukasaun no saúde, no tan áreas ruma ne'ebé ke importante tebetebes. Governu Xina espresa nia apoiu solidáriu ba Timor-Leste nia luta ba ukun rasik an, tanba timoroan konsege livre husi korrente invazór Indonézia durante tinan 24 nia laran. Enkontru bilaterál entre Ministru Negósius Estranjeirus Timor-Leste ho Xina nu'udar meiu ida hametin relasaun diplomátika no kooperasaun bilaterál ne'ebé benefisia povu Xina ho Timor-Leste. Embaixadór Repúblika Demokrátika Timor-Leste ba Repúblika Populár Xina, Lora Horta, avalia Ministru Negósius Estranjeirus no Kooperasaun nia vizita ofisiál ba Xina importante tebes, tanba konsolida relasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Xina. Não, a vizita Sua Exelénsia Ministru Bendito Freitas ba Xina importante. Xina iha influénsia barak iha mundu, relasaun Timor iha tempu kleur, dezde tempu luta de independénsia Timor-Leste. Komunidade timorense iha Xina iha susesus, iha estudantes barak, 106 estudantes totál, hanesan performance iha universidade, komportamentu, dixiplina di'ak. Ministru Bendito dehan, agora área de prioridade, agrikultura, área de peskas, também aumenta bolsas de estudo i atrasaun investimentu estranjeiru iha Xina. Deskulpa, investimentu xinés ba Timor-Leste. Klaru, embaixada sempre preparadu, embaixada, ha'u ho nia ekipa para planeia vizita importante ba xefe de Estadu Timor-Leste, doutór Ramos Horta, ba Xina. Hafoin reuniaun ho Ministru Negósiu Estranjeiru Wang Yi iha Chongzuo, Bendito dos Santos Freitas kontinua enkontru kortezia ho Governadór Provínsia Guangxi, Repúblika Populár Xina, Lan Tianli, ho ekipa. Governadór Provínsia Guangxi ho Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun ko'alia kona-ba futuru kooperasaun entre rejiaun Guangxi ho Timor-Leste. Agora, enkontru Governadór Guangxi ho nia ekipa atu deskreve kona-ba kooperasaun ne'ebé ke espesífiku, partikularmente ho rejiaun, provínsia Guangxi nian ho Timor-Leste. Provínsia Guangxi, kapitál ida husi nasaun Xina, ne'ebé besik liu nasaun Ázia sira, iha ne'ebé durante ne'e provínsia refere koordena no realiza ona ezibisaun dala 20 resin entre Xina ho nasaun sira iha Ázia. Bendito Freitas konsidera rejiaun Guangxi nia lokalizasaun estratéjiku no importante tebes ba Timor-Leste, bainhira Timor sai ona membru ba ASEAN, sei hametin kooperasaun entre provínsia Guangxi ho Timor. Entaun, primeiru Guangxi hanesan parte husi Xina ne'ebé ke besik liu mós ba países Ázia nian, ne'ebé ke sira mós durante ne'e koordena ona ezibisoens kuaze dala 20 entre Xina ho ASEAN nian, i konsidera hanesan Guangxi ne'e parte ida estratéjiku importante tebetebes, atu bele Timor-Leste futuramente, kuandu sai membru ASEAN mós, ita-nia partisipasaun ativu iha relasaun ho kooperasaun ho Guangxi nian. Hafoin vizita ofisiál iha Repúblika Xina, Ministru Negósiu Estranjeirus no Kooperasaun fila ba Timor iha sábadu madrugada, iha loron 7 fulan ne'e. Bainhira governante ne'e tránzitu iha illa Bali, Indonézia, atu mai Timor-Leste. Nia hala'o vizita kortezia ba Konsuladu Jerál Timor-Leste nian iha Bali, Indonézia, hodi haree besik kondisaun servisu diplomata sira-nian. Vizita ne'e simu direta husi Konsuladu Jerál Timor-Leste iha Bali, Aleixo da Silva, ho funsionáriu no adidu sira. Konsuladu Jerál Aleixo da Silva agradese ba Ministru Negósiu Estranjeirus no Kooperasaun, tanba fó hanoin ona ba konsuladu ho nia ekipa, hodi halo servisu ne'ebé efetivu liu. Agradese ba señór Ministru ho nia ekipa, mai to'o ita-nia konsuladu, tanba vizita ne'e importante mós ba konsuladu para sempre fó hanoin ba ami, hodi servisu ne'e la'o ba oin tanba servisu diplomátikus ne'e la'ós fasil para timoroan ida bele mai reprezenta rai ne'e. Funsionáriu sira iha Konsuladu Bali hala'o servisu oras 24, hodi fó asisténsia protokolu ba alta entidade, no mós vizita altu nivel sira ne'ebé liuhusi Bali molok viajen ba Timor, inklui nasaun seluk. Diplomata sira servisu loron kalan 24 horas, kuandu mai husi Timor ne'e loron, maibé mai husi Europa ou Amérika ou sela Xina, ne'e kalan, atendimentu 24 horas, ami hala'o troka malu. Ida-ne'e mak ha'u hato'o ba ita-boot sira. Konsuladu ne'e dehan, antes ne'e hasoru limitasaun funsionáriu, fasilidades no seluk tan. Maibé, Governu Sentrál konsege rezolve hotu ona bazeia ba planu orsamentál ne'ebé aprezenta. Difikuldades, prontu, konsuladu sempre hasoru, maibé tanba ita komesa ho planu, tinan-tinan ami sempre halo planu, i depois por haree implementasaun ne'e, problema saida mak ami hasoru. I ami hasoru, primeiru ke ami hasoru mak ne'e limitasaun de pesoas i fasilidades, mas to'o ikus mai boot hotu apoiu husi MNEK tomak, husi ministru sira, husi sekretáriu jerál sira. Entaun, fó apoiu tomak para ami ho tuir ami-nia planu, ami ezekuta tuir orsamentu ne'ebé ke iha, boot hotu ohin loron konsuladu sai edifísiu ida ke reprezenta hanesan símbolu nasaun Timor-Leste nian iha Bali, ne'ebé ke halo kooperasaun ho Indonézia, ne'ebé ida-ne'e maka ami sente hanesan orgullu i ami sente onradu hela iha ne'e para hodi hala'o servisu ba interese Timor nian. Daudaun ne'e, funsionáriu sira ne'ebé servisu iha Konsuladu Jerál Timor-Leste iha Bali, kompostu husi funsionáriu diplomata husi MNEK, asistente adidu husi Servisu Imigrasaun, asistente adidu saúde, asistente adidu husi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, no funsionáriu lokál sira. Husi Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun nia vizita ofisiál hatudu katak Timor-Leste iha komitmentu boot hametin relasaun bilaterál ho nasaun Xina, hodi dezenvolve Timor-Leste nia ekonomia.